Sangrong sal hor diboro thwi tongmani jorao chibuk sukjagwi thwikha bisi 11 umorni khoroksa chwrai, mung Iman Tripura. Chibuk sukjakmani logi logino sakham nogo tlangwi jorao sakhamni sepsap naharyani bagwi paithago kwrwi twtwino thwinani nangkha Iman Tripura mungwi bisi 11 umorni o chwrai. Patimung Bilonia bwkhasteni Batakhola Wangsora amchaio. Chibuk sukjakmani logi logino sakham nogo tlangyani bagwi paithago haino hai kwrwi twtwino thwinani nangkha bisi 11 umorni khoroksa chwrai, mung Iman Tripura. Koktwmao saimankha, Sangrong sal horo Bilonia bwkhasteni Batakhola Wangsora amchaini Rupom Tripurani bwsla Iman Tripura buma bai thumani. Phiyaba hor diboro achomsa chirikhogwi bachakha bisi 11 umorni Iman Tripura. Light phwnangmani yagulo nugwi mankha Iman Tripurani yago chibuk. Hor andaro khangaro warwi rikha bono o chibuk. Logi logino kamini ochaino ringwi tubuwi bini bwsakni bis suklai rohorkha ochai. Phiyaba tongte tongte teibo bariwi phaimani bagwi paithago phaisal phungo Bara Pathori sakham nogo tubui phaikha bono nokni borokrok. Bara Pathori sakham nogo sogwi mani yagulo injection kainwi riwi haino hai Bilonia sakham nogo refer khlaiwi rohorkha bono sak nainairok. Paithago Bilonia sakham nogo sogwi keno chokha Iman Tripurani langma. বাচ্চার কি হন? বাচ্চার কি আপনি? আপনার নাতি। কোন সময় দিছে কামড়? ওরা তো খাম্বার বাড়ি, তারা হইছে পুরান বাড়ি। তো কোন সময় দিছে, ইয়া তো বউও কানতে কানতে কইতে পারে না। তো সোনাপুরে আছে, সোনাপুর তো। বাড়ি কোনখানে? ওয়াংছড়া। ওইখান থেকে রাত্রেবেলায় আনছেন, কোনখানে নিছেন? সোনাপুর। সোনাপুর হাসপাতালে। ওইখান থেকে বিলোনিয়া আনছেন? বিলোনিয়া আনছে, এসে শুধু পারে তো। ইয়া, কিতা জানো হইছে, কোনো কাম হবে না, কিছু না। ইমনে ডাক দিছে? হ্যাঁ। আচ্ছা। এবার বুঝি লাইট, লাইট লাগাই। লাইট জ্বালাইছেন? লাইট জ্বালাই চাইছি, এবার হাতে সাপ দেখছি। ও, তার হাতে সাপ আছিল? হ্যাঁ। আচ্ছা। সাপও বেশি বড় না, ছোট। আচ্ছা। কালো। সাপ অনেক বড় আছে। এখনো আছে সাপ? তাই আমরা সবাই চাইছি আবার। আচ্ছা। কেউ কয় মারিও না সাপটারে। এরপরে কই নিছেন? ডাবলু আছে বিষ, মানে ইয়ে করতে, কোনো কলমে বাঁধে দারুণ দিছে। ও, হে দাদু আছে? আমার দাদু। আচ্ছা, ঝাড়ফুঁক জানে নাকি? একটু জানে। আচ্ছা, হ্যাঁ। তো এরপরে কি করছেন এখান থেকে ঝাড়ফুঁক করে? যারা দিছে, রক্ত বার। বিষ নামাইছে আর কি। আচ্ছা। সাপের কামড় দিছে। বিষ নামায়, তারপরে? তারপরে তো প্রথম বিশ্রাম দিয়ে গেল। বিশ্রাম দিতে তারপরে একটা ইয়ে হয়, যে একটা যেন জমানো হয়। মানে নিঃশ্বাস নিতে কষ্ট হইতাছিল? হ্যাঁ, কষ্ট। হ্যাঁ। এটা কেমনে সম্ভব? Paithago postmortem khlaiyawi no nukhungni borokrokni yago yapharwi rikha Iman Tripurani mang kwthwi. Amchaini lukurokni khakamung, nukhungni borokrokni saktharmung kwrwini bagwino nangmani jorao sakhamni sep sap manyani bagwi thwinani nangkha bisi 11 umorni Iman Tripura hinwi. Bureau Report, Chini Khorang.